Chini kami amchaio twi manwngya, chwngno twi marinai. Marinai, marinai. We want justice. Justice, justice. Marinai, marinai. Chini kami amchaio chwng joto twi manwngya, chwngno twi marinai. Marinai, marinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Chwngno jesa khai phano chwngno twi marinai. Marinai, marinai. Yakhai chwng tini kemno lairiya. Lairiya, lairiya. We want justice. Justice, justice. Chwngno twi marinai. Marinai, marinai. Yakhai chwng tini kebono lairiya. Lairiya, lairiya. Chini lama road block ma tongnai. Ma tongnai, ma tongnai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chwngno twi marinai. Marinai, marinai. Chini kami amchaio twi manwngya, chwngno twi marinai. Marinai, marinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chwngno twi marinai. Marinai, marinai. Chwngno twi marinai. Marinai, marinai. Chini kami amchaio chwng joto twi manwngya, chwngno twi marinai. Marinai, marinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice. Manjana kha kaham tei chibai hapharo. Chwng tini oro road block khlaimani karon wngkha, chwng dirgho din dhore chwng twi maya. Twi maya ni bagwi chwng tini o jaga o, chwng oro 22 ta family tongo twi manya, aboni bagwi chwng oro road block khaima tonikha. Chwng oro kemno lairiya khlaima tonikha. Tini ni bisingo no chwngno twi ni bebostha khlainani to nini SDO, nini SDM, DM phaiya sak jor twi chwngno kok riya sak jor twi tini bising twi bebostha khlaiya jor twi chini road block wngwi tongnai. Tei bwskang salo chwng teibo choba kotor khai chwng andolon nokhornai tini bising twi bebostha khlai rimaya hwnkhe. Oro BDO phainangnai, SDM phainangnai, DM phainangnai, je nini Bo hai twi norok sep nang. Supply ni twi, supply ni twi chwng dirgho din dhore chwng twi manya phaiya. Kisa kisa phaio, phaibo. Kisa kisa phaio, kintu SDO rok thang samani kunu borok patta riya, nini twi sarnai rok samani kunu patta riya, twi kunu kaham phaiya. Twi ni bebostha oro chwngno somoi mote chwngno obo ribo riya borok. Twi kisa kisa phai abo. Aboni bagwi chwng tini mo hai road block ma khlaikha. Norok SDO ni saka o kunu koimung bwlai rok rida rikha? SDO saka koimung bwlai rikha, phiya ba borok chwngno kunu, borok phaibo na phaiya, twi motor nosto hinwi sao, kintu borok slamnani kunu bebostha khlaiya. Nokni mo bo block klai ba? Chini mo Tulasikor block, tei chini kami amchai wngkha Nilmoni Sodar Para, 4 nong ward, chwng oro Pura all West Champasora. All West Champasora chwng oro tabuk kuthum laijak, hwnkhe aboni bagwino chwng je twi maya sak tini bising bebostha khlaiya sak jor twi chwng mo hai khe choba chwng choli tongnai, chwng kemno lamani chwng rohoya, yango je phai tong yang thang tong abono chwng rohoya. Borok simi bwswk jora mo lahar thang? Mo khai chini Tulasikor block hoite yang Khowai jora chini lama thango, Khowai o hai ta. Main road. Main road, Khowai main road chini mo.